September ni 26, 2025, Zirtawpni kan lo thleng leh ta a. Vawiin a lo thlen hian ka rilruah ka pa ka hre chhuak a. Ka pa kha September ni 9, 2022-ah a boral a. Vawiin hi a kum lina, a boral ni chhiar telin a kum lina lo inta reng mai. Thuhmahruaia ka pa chanchin han sawi ka duh tlat mai. Ka pa hi hmanlai pawl ruk kan tih kha a ni a. Hmanlai pawl ruk kha chuan hman tlak viau a ni. Serkawn sikul chhuak kha an ni ve a. Tah chuan sapṭawng te pawh hi tlem azawng chu a thiam a. Zotlang Lungleiah a awm a. Vawi khat chu ram a riak a, Bible chhiar chhuah te, meizial te chu ti khanin. Chutih lai chuan Sabbath thudik hi a hmu ta tlat mai a. A ni sarih ni chu Lalpa i Pathian tan chawlhni ni e tih te kha an hre chhuak a. Tah chuan Pastor Saikhuma te kha an han dawr a, anni khan chawlhni dik a nih zia an hria a, e khai. Chuti nih chuan chawlhni hi ka serh dawn a ni, a ti a. A pa, kan Pu Kawlrothanga boral tawh a, kan pi khawmpui hovin an awm a. Nupui a nei, ka nu nen a innei tawh a, kan upa ber leh U Nghaka an piang tawh a. Tichuan, ka pa chuan zawlnei ziak te an sawi khan ngaithla a. Khawpuiah chuan sualna te hi a tam a. Chuan thingtlangah pem ila ṭha ang tih te kha ngaihtuah a. Chuan Runtungah min pempui a. Tin, ka pi khawmpui hian Sabbath hi a duh lo em em, mi piangthar tak, ṭawngṭai duh, ṭawngṭai tui tak mi hi a ni a. Theiriat khawmpui, khami kuma piang khawm, tu hma khawmpui hmasa ber kan ti ang chu. Khami a piang ni pawn Khawmpui Thangi an ti nghe nghe a ni. Tah chuan ka pa in Sabbath thudik an hmuh khan a dodal em em mai a. Tichuan, a hnawt chhuak ta a ni. Chuan ka nu hovin ti khan an pem ta, Runtungah thingtlang khuaah an pempui ta chuan keini pawh kan piang ta a ni tih laiin a tawi zawngin. Ram a lo buai a, kan VC ten VC nih an ngam tawh lo va. Voluntary in VCP hna a thawk a. Vaiin an vaw nasa em em a. Dolung leh Tubo inkarah a awm a. Vaiin lo kal em, MNF an lo kal em? Vaiin hawng a, MNF in chaw buhfai an ti an dil a. An kal luang mai khan vai, MNF ho kha rawn lang reng bawk si a, hum a ngai bawk si. Kut a tuar nasa. Vawi 11 a tang a, quarter kar hrehawm taka a sawmna khan jail-ah a lut a ni. Ram tan a thawktu ni vein ka hria ka pa hi. An sawisakna, vai sawisakna mit a beng te ṭha lo va. Tin, ram a buai tawh lo hnuah pawh police-in thil dik lo taka an man a, nasa takin an sawisa bawk a ni. Chutiang chuan a tuar nasa em em a. A lehkha lam kha duh tawk ila. Pathian thu lamah chuan ka pa hi a tui em em a. Pathian thu hrilh tur a hmuh pawh chuan eng hunah pawh a hrilh reng peih a ni. Tin, biak in sak te, biak in hnatlang te hi a phur em em a. Ka pa khan fate min hmangaih a. A fate hi min duhsak a, thatchhe turin min duh lo va. Khawnge rambuai hma deuh kum, rukna kum velin mi aw, buh chhek a ngai a, kan la naupang khawp mai. 60 piang, 59, 60 tih bawr vela piang ka ni a, 58, 59, 60 hi ka pian kum vek a ni a. Kum 6, kum 7 kan nih hian ipte puiin buh kan chhek tawh a ni. Ṭum khat chu ka pa khanin kekawr man te tuak ang aw, bu chhek ang aw, ti a. Pheikhawk kan nei lo va, kekawr bul chauh kan nei a. Zing thasikah bu kan chhek dawn a. Peih lo hle mai a. Kekawr i duh em? A ti a. Kekawr kha bu chhek lo vanga nei lo tur chuan duh lo mai kha ka duh a. Duh lo, ka ti a. Duh lo mai le phur tho ang, mi ti a ni. Ka pa min enkawl dan hi vawiin thleng hian ṭha ka ti a. Taimak min zirtir a ni. Ka pa hi ka ngai em em, vawiin a thih cham a ni vangin hei minute 5 pel lai, minute 6 dawn lai ka pa chanchin kan sawi a. Sabbath a ngaisang em em a, Sabbath hla te hi a phuah a. Chawlhni ropui tak a lo thleng leh ta tih te, Lalpa Sabbath ni thleng leh ta tih te a phuah a ni. Vawiin a thih cham vawi nihna hian ka pa hi ka ngai hle a, kan unau te pawn kan ngai hle a ni. Awle, tunkar chhung khan biakbuk chanchin kan zir a. Biakbuk a chuan Lalpan a mite a rawn be ṭhin ti ila dik awm e. Tah chuan ni ruk chhunga hnathawh tur a ni, ni sarih ni chawlhni ni tih thu, Sabbath thu te kan han zir a. Sabbath ni hian awmzia neia Pathian chu siamtu ni tih, entirtu ni tih te. Tin, thil pekah hian thinlung taka pek tur a ni tih te kan zir a, ui chunga pe tur kan ni lo tih te. Biakbuk sakna atan thil pek an pe tak tak a, hman sen loh an pe a ni. A chuang rei rei a hnawk mah mah a ni. Chuan biakbuk sak an ṭan ta a, Bezalel te, Aholiaba ten biakbuk sakna hna an thawk a. Pathian Thlarauvin a thuam a, amah leh anmahni leh team te Pathian Thlarau thuam kha khan biakbuk an sa tih kan hmu a. Tah chuan biakbukah chuan Pathian a awm a, chhumah a rawn inlar a. Biakbuk an sak zawh chuan chhum kha a rawn thim, a rawn zing phui ta mup mai a, Mosia pawh a lut thei lo hial a ni tih kan zir a. Chhum hi Pathian ropuina a ni tih te kha kan zir chhuak a ni kha. Chuan niminah khan Isua chu mihringte zingah a rawn cheng tih kan zir a. Isua kha mihringte zingah a rawn cheng. Thu chu tisa a changa kan zingah a lo awm ta. Pa Fapa mal ropui zia kan hmu tih kha Johanan a lo ziak a. Isua chu mihringte zingah a rawn cheng a ni kan ti a. Prime Minister Mizoram lo kal nen ka tehkhin a nih kha. Vawiin hi September ni 26, 2025, Inrinni, Zirtawpni a ni. Tukin zing dar 5 leh minute 9-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 12-ah ni a tla ve leh thung dawn a ni. Biakbuk sak a nih hma hian Pathian tlanna hnathawh, Aigupta sal nihna aṭanga Israel fate hruai chhuah a nih kha a lo thleng tawh a. Biakbuk sak ṭan a nih hma khan Israel fate kha Pathianin tlanna hna a thawhna atan entir nan a rawn hruai chhuak tawh a ni tih kan hmu a. Khami hnu khan Pathian chuan a mite nen thu rawn thlungin chu thuthlung chu chatuana ding tur a ni bawk. Pathianin thu an thlung ta a. A thuthlung a inawm reng chuan ka tan Lal puithiam hnam thianghlim in ni ang. Ka thuthlung inawm reng chuan an ti a. Chu a thuthlung chu enge ni kan tih chuan Pathian dan 10, Pathian thupek 10 kan tih hi a ni. Keimah lo chu Pathian dang nei suh. Milem be suh. Lalpa i Pathien hming, a hming naranin sawi suh. Ni sarih ni chawlhni serh rawh. I nu le pa chawimawi rawh. Tual that suh. Uire suh. Ru suh. Hek suh. Awt suh. Tih kha. Khang kha a rawn puang chhuak ta a. Hei hi inzawma ka thuthlung in pawm chuan ka tan hnam thianghlim in ni reng dawn a ni, a ti a ni. Mahse, tunah chuan Israel mite kha, tisa Israel nihna ringawt kha Pathien mi nihna a ni ta lo tlat mai. Engtik nge ni kha, tunkar ni 22 leh hnih thum velah khan em mi Messia a va ṭawngṭai rual an nei ni awm e Israel ramah chuan. Nimin khan Israel a mi zuk phone ka tum a, nidangah chuan ka phone thei ṭhin a, phone thei tlat lo mai a. En ṭawngṭai hla te ka hriat ka chak a, ka zuk pe pawp thei lo va. Messia auin an ṭawngṭai a ni. Mahse Messia a lo kal khan, "Cross-a khengbet rawh. Kaisar lo chu lal dang kan nei lo," an ti duar duar tawh a nih. An duh lo kha tuhin an au leh lawi si a. Au chhuak tak maw le. Khami hnu khan Pathian chuan a mite nen thu rawn thlungin, chu thuthlung chu chatuana ding tur a ni. Pathian dan kan tih hi a bo ngai dawn lo a, chatuanin a ding dawn a ni. Ani chu an Pathian a ni ang a, anni pawh a mite an ni ang, Exodus bung 6 chang 7-a. Amah nen a inlaichinna leh anmahni pawh a inlaichin tawnna chu thuthlung danin a hrilhfiah vek dawn a. Pathian biakbuk kha inkhawmna, Pathian leh mihringte kalkhawmna hmun a ni a. Pathian biakbuk kha Pathian leh mihringte inhmuhkhawmna, kalkhawmna hmun a ni. Kha biakbuk chhung tak takah chuan an leng vek lo va. Mahse, kha biakbuk khan Pathian rawn biakna hmun a ni vang khan a kawt zawla mi nuai 20 vel kha an lo awm a. Pathian kha chhuma a rawn inlar ṭhin a ni. Chutang chuan Pathianin Mosia kha thu a hrilh a, anin a puang chhuak ṭhin a ni. Pawimawh khawp mai. Pathianin anmahni a tlan a, thuthlung hmanga anmahni nen inzawmna kumhlun an neih hnu chuan Pathian chenna hmunah hian Pathian an hmu thei ta a ni, a ti. Chu chu Andrews Bible Commentary, Old Testament, Exodus, Merenspring, MI, Andrews University Press, 2020, phek 226-na a inziak a ni. Pathian chenna hmunah hian Pathian an hmu thei ang. Kha biakbukah khan Pathian an hmu thei a nih chu. Nang leh kei pawh hian biakbuk kan sak, kan biak inah hian Pathian i au ṭhin ang u. Tah chuan Pathian min chhang ṭhin dawn ti la kan sawi sual lo ang. Chutih lai chuan hmun hran hrana ṭawngṭai kha a sual reng reng lo a ni. Zawlnei Ellen G. White chuan Thlahtu Bul leh Zawlneite tih phek 363-na ti hian a rawn ziak a. Chutiang biakbuk rawngbawlna chungchang a sawi fiah a. Chutiang chuan biakbuk rawngbawlna leh biakbuk dinhmun rawn luah ta temple rawngbawlna hmangte khan Israel mite chu ni tinin Krista thihna leh rawngbawlna nen inzawm thutak ropui takte zirtir ṭhin an ni. Nitin inthawina khan Isua thihna kha a rawn entir a ni. A sual vanga beram a talh a, a thisen lo chhuak zuai zuai khan Calvary Cross-a kan sual tlanna thisen kha a lo entir lawk a. Kha misual khan a aiawha beram a talh a, a thih khan a sualna kha beramah khan a awm ta a. Chuan kha mi kha ngaihdam a lo ni ta a ni. Chu chu Johana bung 1 chang 29 kan chhiar chuan, "En teh u, Pathian beram no, khawvel sual kalpuitu tur saw," tiin beram no in a lo tehkhin ta a nih chu. Thuthlung hlui leh thuthlung thar hi a inzawm tlat a ni. Mi tam takin thuthlung hlui hi paih daih tur, thuthlung thar chauh hi pawm tur ang ten an sawi ṭhin a. Mahse, a takin a tih theih loh. Thuthlung hlui paih an tumna ber chu Pathian dan hnawk an tih vang a ni. Uire an duh a, eiruk an duh a, tualthah an duh a, Pathian dang neia duhamna nei an duh a, nu leh pa an chawimawi duh lo va. A hnawk em alawm Pathian dan kha. Mahse, kha dinhmun kha paih thei a ni lo, kha thuthlung kha paih thei a ni si lo a ni, a ti. Israel faten inthawina an hlan khan Pathian dan nghehzia a ti lang tih te pawn sawi la a dik awm e. Chu chu kawl ni chhuak chira inthawina a ni. Ka lo uire ta a, beram ka kai a ngai, ka talh a ngai. Ruk ka ru a, beram ka talh a ngai. Ka inthawi zel a ngai a ni. Tichuan, Isua thihna kha chu chuan a entir kan ti a. Tin, kum khata vawi khat an neih ṭhin inremna niah khan, Krista leh Setana indona ropui tawp dawn hnaiah thil thleng tur, sual leh misualte lak aṭanga lei leh van zawng zawng ten fai vek a nih hun tur chu zirtir an ni bawk, a ti a. Inremna niah chuan Kel pahni a rawng kai a, pakhat chu Pathien puol, pakhat chu Azazel puol a nih. Azazel kha Setana puol tina a nih. Tah chuan mipui puol kha an tal a, a thisen chu hmun thianghlim pera te an va luhpui a. Kum khata vawi khat a nih. Chu chuan puithiam chuan inremna nia a hmang ta, mipui zawng zawng khan, 20,000 chuang khan, eng nge an tih tur kan tih chuan, sual a inngaidam tur a nih. Puithiamin a kha sual thenfaina hun, biakbuk hmun thianghlim pera zuk awm lai khan, a ṭhenawm pa a lo ngaidam ang a. A ṭhenawm pa nupui a uire pawh ngaidam a va dil ang. A inngaidam ang. Ngaidam duh lo kha den hlum tur a ni awm e. Chipuite hnena tuithlar tur a ti. Chuvangin kha kha sual leh, sual Setana leh Isua Krista indona tawpna a ni ti. Puithiam chu a rawn chhuah chiah chuan misual khan a sual sim thei tawh lo. Khami hun chhunga a sim loh chuan, chu chuan van biakbuka Isua a entir a. Pa hmaa ama thisen a hlan a. Ka pa, ani khu ngaidam rawh, ka thisena ka tlan a nih khu, ti min sawipui mek a nih. Sawipuina hun a tawp hunah chuan a lo kal ang a, he leiah hian. Chuti hunah chuan pianthar a theih tawh lo vang. Mi fel chu mi fel a ni tawh ang a, mi sual chu mi sual a ni tawh ang. Tah chuan a mi thianghlim te kha a rawn lawr khawm tawh ang a. Sual man, sual chin chhuaktuin a phur tawh ang a. Setana leh a hote leh mi sual ho kha meiin kan ral a ni tawh dawn a nih. Krista leh Setana indona tah chuan a tawp tawh dawn a nih. Chu chu ni, mi thianghlim lawr tia Bible-in lo sawi chu. Tunkar kha mi thianghlim lawr hun kan ti turu. Ni 24 leh hni nga kha a vawr tawp a ni awm e. Ni hnih vel aṭang khan ṭan chho ang tin ṭhenin an sawi a. Pastor Joshua an ti ni maw kha ṭan chhuaktu kha. YouTube-a ka en a vawiinah, Zoram Kristian chu kan awi lo viau mai a ti thla rawk a. A ni miah lo. Mi thianghlim lawr hi Zoram kohhranah hian, kohhran lian lian hianin an pawm tlat a, ruka lawr tur niin an ngai tlat a nih. Mahse ni lo. Lal Isuan a lo kal hunah a mi thianghlim kha kawlkil ta, kawlkil tawp leh lam thlengin a lawr chhuak dawn. Tuna mi thianghlim lawr hun ni li ni nga ang, ni hnih ni thum ang hi ni lo. Rei lo tea a lawr zo vek ang. Hei hi ni mi thianghlim lawr dik tak chu. Sual leh ṭha indona ropui tawpna a lo ni ang a. Sual zawng zawng tlenfai a ni ang a. Azazel kel kha, biakbuk aṭanga, hmun thianghlim aṭanga lei biakbuka puithiam a lo chhuah chuan kha thisen kha kel lu chunga nghat ta a. Chu kel Azazel pual chu mi chak takin thlalera a kai ta. Kha kel khan Israel-te riahhmun a rawn thleng tawh lo ang. Ramhnuaiah a va tlu hlum ang. Ramsa ten an lo seh ang. Sual ṭan chhuaktu hian a tawpah sual mawh a phur ang a, a kan ralpui a, a thihpui dawn a ni tih hi tunkar kan zirlai leh mi zirtir a tum ṭhenkhat a ni a. Sual leh ramhuai tlawmna ni chu, chhandam fate kan zalenna ni tur chu mi thianghlim lawr hun a ni e. Tunkara lawr tur tih kha ni lovin, hei vawiin thlengin Google aṭangin emaw, tu emaw pawhin hei mi thianghlim chu chu a lawr ta e tih hi ka la hmu lo a ni. Tiang dawt phuah chawp ring khan Kristian te hi i buai lo ang u. Vawiin tlai ni tlakah Sabbath ni a inṭan ang a. Sabbath ni hlim takin kan hmuak dawn nia. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.